Hello guys, har halam song norok ani mini vlog o. Hinkhe chwng to tabuk nogo phaijak ma nana song yang thangwi tongo. Hinkhe norok bo omo se swkang video nugwi paikha na tamni bagwi nogo phaimani. Hinkhe nana bai kisa malai thangsi wano thana swkang hinwi nana bai malaina bagwi chwng tabuk thangwi tongo. Hinkhe naidi chini kamini view rok bwswk naithok nobar thanda. Hinkhe yango Riyon chwngno nugwi phai tongkha, hinkhe nana bai malai paikon bai thana se nai tongkha, hinkhe nanani khum borjak khajo hinwi bono phunugwi tongmani camera o kisa. Guys, chini yango watwi wana nai tongo, norokni yang bora watwi wana nai sabaila. Nugya do, nugna nang tongo. Nokha hamya no watwi wana nai tongo. Bye bye. Nobar sakana aro thanda nobar. Hinkhe nana bai malai akoni phaiwi nogo habwi mairok twirok chawi akoni chwng tabuk haino hai Agartala phirogwi tongkha, horo tabuk tam tongo horni 8ta, hinkhe chwng tabuk se phirogo kam nangwi se thangma ba hinkhe kisa lerkha. Hinkhe haino hai norok bai next video malai phinai, jotono no tata bye bye. Kwtal nai tongkhe subscribe khai rwdi.